Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čang čang pram bet hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čang gru mơ săp ơi khua păn kơ. Mông anai kơmơi kơ lŏm abih bang met wa ană tring ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê. Yua dah kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lê mơ̆ng anih ƀuôn taih tơlơi kơbưi. Kiăng mơthưr kơ ană ƀuôn sang plei pla, wơ̆t kơ ană čô čĕ tŭ kơnăp tap, đuaĭ kơdŏp čar tih čar anai, wơ̆t kơ met wa khua mơduôn tŭ anih čar tơngao. Yua anŭn mông anai mơi hơ̆k mơak abih bang met wa ah, plei pla, mơi tŭ anih taih anai hmâo mơta gơ̆t ôh. Tui djru, tui ƀuh tŭ mơta, tui mă tơkai tơngan tơ ih, tŭ anih lŏn čar tơpơngư lu tơlơi ruăt ngin, hning. Laih dơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơƀah, laih lu tơlơi kơ Yuan tơjuă, lŏn ala hmâo tê. Yua anŭn tơlơi mơi mơđung anai lĕ mơi kiăng tơ ih krăp lăng krăp hrơi mông, mơi pơdah kơ tơlơi soh sat ƀing Yuan. Laih dơ̆ng brơi ih thâo răng tơlơi hơdip hăng phung Yuan, ñu plư djăp mơneč, djăp hnal, djăp bruă ră anai. Yua anŭn met wa, kơ abih bang, mơi hơdip lŏn ala anai, wơ̆t ih, ta hmâo sa mơta gơ̆t ôh. Yôm phăn kơ abih bang, kơ pôl hơdip ta ră anai. Yua kơ kơmơi kiăng lĕ anŭn ayŏng adơi, plei pla. Ta thâo ta hơdip ră anai anŭn tŭ ngă hlŭn arăng đôč. Ta hmâo wai lăng kơ ta pô. Ƀu hmâo đĭ piar kơ ta pô ôh, abih bang ngă bruă ngă tơhan ngă brơi kơ Yuan mơ̆n. Čoh hma čoh brơi kơ Yuan mơ̆n. Mă bruă mă bruă brơi kơ Yuan mơ̆n, hơdip brơi kơ Yuan mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀu kiăng ôh met wa. Yua anŭn tơlơi anai kơtum klum kơmơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê anai lĕ kơ ană ƀuôn sang lĕ hăng tơlơi khăp pap abih bang brơi kơ abih ƀing ih pơñen klĕ. Ană mơ̆n, ƀôdah plei pla tơdeh ngă bruă kơ Yuan, ƀing ih khŏm pơñen klĕ. Yua ră anai Yuan plư Jrai dăng Jrai mơ̆n ngă dăng ta pô met wa. Hơnai djơ̆ mơ̆ arăng ngă kơ ta hơnai. Mông mơnit anai ƀing ih tui čăm, tui beng, tui krư̆, tui ngă sat, tui kĭ pơdjai kơ ană ƀuôn sang. Ƀing tơpul khăp kơ lŏn čar. Samơ̆ adung pha mơta pơkŏn tơdơi, pă ta nao lĕ. Ta có thể ta djai yơh, ta abih tơlơi hơdip ană anai. Pơ ană biă ta, ană čô ta pă ñu dŏ. Jing ñu thâo djai đĭ ta, met wa, ană tring. Ƀu thâo ôh. Ñu dŏ hơdip mơ̆n. Čô ta dŏ hơdip, ană ta dŏ hơdip mơ̆n. Tăm năng mơ̆ ană ta dŏ bơnai ta dŏ hơdip mơ̆n. Yua anŭn anai, ta hơdip brơi khăp kơ ană biă ta đa. Khăp kơ ană čô ta, khăp kơ amĭ ama, khăp kơ kơnung djuai ta. Ƀing ih anăm ngă kơtang ôh. Tui ƀơi anih huyện Phú Thiện, wơ̆t anih Krông Pa, Dak Lak, lu anih mơkŏn dơ̆ng. Brơi ih thâo pơmĭn klĕ klĕ. Hrơi giăm tuč, blan giăm abih, tơ ih răng, abih bang bruă hơdră ta mă bruă. Mơi pơdah, ƀu djơ̆ mơi pơdah, kiăng pơsat, kiăng pơdjai, kiăng hil tơ ih ôh. Met wa. Mơneč Yuan lu. Lu bruă ƀing ih thâo klă. Ană ƀuôn sang mơnuih ta, mơnuih ta hmâo mơ̆n, mơneč lu mơ̆n samơ̆ tơlơi anŭn ta ƀu kiăng yua mơsĕ Yuan ôh. Yua hơget? Ană Jrai ta. Mơi hil mơsĕ, mơi hil kơ, mơi pơdjai kơ ană ƀuôn sang ta mơsĕ, mơi pơdjai kơ sang anŏ kơ pô mơ̆n. Yua anŭn ta ƀu kiăng ngă kơ tơlơi anŭn. Anăm pơmĭn ôh, ƀuh kâo ngă công an anai tui kơ čăm arăng, tui kơ ngă arăng. Arăng ƀu dưi ngă kâo hmâo ôh met wa. Tui arăng ngă ta, ƀu dưi ôh, hmâo ƀu dưi ôh. Tui sel đôč. Hiư̆m pă tơlơi dưi lĕ, ih thâo mơ̆ met wa khua mơduôn plei pla, ayŏng adơi, plei ta pla dŏ čar tač rơngiao. Ih thâo mơ̆? Ñu mdrŏng met wa. Prăk hmâo, deh hmâo, djăp mơnơ̆ng mơnuă ñu hmâo. Samơ̆ hơget lĕ, arăng ƀu kiăng hil, arăng ƀu kiăng ngă dăng ta ôh. Ta lĕ rŏh ta Yuan met wa, ană mơ̆n plei pla. Ƀu djơ̆ rŏh dăng Đê, rŏh dăng Hnar, dăng Jrai ôh. Rơnŭk anai mơ̆n tơlơi ta ngă dăng ta ñu lưh. Ta anăm tŭk tia ôh ngă bruă Yuan. Ngă asâo Yuan. Ƀing ih răng kơ khăp pap ană čô ih biă. Djru kơ ană plei pla ih biă. Mơi dŏ ataih, mơi thâo ƀuh ôh ih, ih wai lăng dah. Mă bruă Yuan lĕ kơnuk kơna Yuan thâo wai lăng kơ ană plei pla. Pơhrăm tơlơi ƀơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Pơhrăm pla, pla pơjeh kơtor pơdai. Brơi kơ đĭ piar. Anŭn kah. Yuan hơnai ñu plư, hơnai kơnơ̆ng ñu pơdjai pơpĭ pih pang prăk ta. Anŭn ñu kiăng. Ta lĕ ƀuh kâo anai ngă công an hơnai lĕ tui hlâo kiăng čăm, tui hlâo kiăng ngă hmâo ôh met wa. Anăm ngă anŭn ôh pap ñai tơ ih. Huĭ dah mông găl hrơi lăp. Ană čô ih ngă kơ ih mơ̆n, bơnai ih hil kơ ih mơ̆n, ană ih čăm ih mơ̆n, anŭn ta huĭ anŭn. Sĭt nik ƀing ayŏng adơi plơi pla, mơi ƀu kiăng ngă kơ tơlơi anŭn mơi mơ̆ hmâo hil tơ ih ôh. Mơi khăp tơ ih. Samơ̆ abih bang brơi thâo khăp kơ ană biă ih đa. Huĭ ană biă ih čăm biêng ih ngă ih, pơdjai ih. Anai ayŏng adơi. Hơnai ƀu Yuan hơnai. Lu mơneč ñu yua mơ̆ kơ ta. Yuan ñu tăp anŭn yơh ñu. Mơi hmâo tơlơi sat, mơi hmâo tơlơi hil, ƀu djơ̆ ƀu hmâo samơ̆ kơt, mơi ƀu hmâo hil ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ôh. Mơi hil ƀing Yuan rŏh mơi hil mĕt wa. Ƀing Yuan kơpĭ kơpet, Yuan čăm biêng, Yuan pơdjai kơ ană plơi pla, Yuan mă krư̆. Lu mơta anŭn mơi hil. Laih dơ̆ng mơi kiăng ñu brơi tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang ta pô. Wai lăng ta pô, mơbuih ƀơ̆ng ta pô mơ̆, sĭ mlĕ ta pô, anŭn mơi kiăng. Mơi ƀu hmâo pơkiaŏ đuaĭ Yuan ôh, Yuan ƀơi thâo kơmpŭ, Yuan anŭn mơi kiăng samơ̆ hơnai Yuan ƀu hmâo thâo kơmpŭ ană ƀôn sang ta ôh. Ñu nao pơ hma, ñu mă hma ta, nao pơ čư̆ ñu mă tlŏ pơtâo ta, mă kyâo pơtâo ta. Đĭ ngă sang ta čăm biêng mơ̆ ană ta, ană čô čĕ ta, pơdjai ta lĕ. Anŭn mơi tŭ lăng mơ̆ng ƀôn apui anih kơtaih mơi rơngot mă mĕt wa. Tui phrâo rai tăm brơi rai tăm dih anŭn, rai truh pơ Thái anai rơngot mă rơwe. Kơdăng ană mơ̆n pô tơdeh pô mơ̆. Dăng plơi pô, plơi ƀai kơ pô mơ̆. Anai ngă sat kơ anih plơi Dlông, huyện Phú Thiện. Tăp năng anai čăm biêng truh pơ anih Chư Sê. Anŭn mĕt wa. Hiư̆m pă ñu mĭn ñu čăm arăng, ngă sat arăng, ñu mĭn ñu hơgŏm, ñu lĕ ƀu thâo hơgŏm ôh. Lu ană mơ̆n plơi pla ta arăng yơh lĕ, mơi hmư̆ abih, mơi hmâo anăn hmâo rup mĕt wa. Samơ̆ tơlơi anai kơt lĕ, mơi mơdah, mơi rơwe, mơi kiăng ih thâo răng. Hlơi ngă bruă Yuan. Prăk ñu thâo abih. Dram gơnam ñu thâo luč, deh dâo ñu thâo brŭ. Samơ̆ hiư̆m pă, tơlơi hơdip ta. Ta djai mơ̆ samơ̆ ană biă ta dơ̆ng. Ta hơdip brơi kơ ană biă ta. Ƀu djơ̆ ta hơdip riêng kơ ta pô anŭn tih. Brơi ih thâo mơ̆n. Arăng mơ̆ lui reh kơ ta ôh, lĕ bruă anai kăn tŭ ai đuč đač lơi. Ih thâo mơ̆ tơlơi phiăn, Yuan pia quy luật, quy luật anŭn. Quy luật ih ƀuh laih, hmâo mơguah hmâo tlam. Tơlơi Jrai, tơlơi Đê ta ƀu hmâo tŭ kơ kaĭ mơ̆, mĕt wa. Yan phang ñu lĕ tơlơi Jrai lĕ. Hlang ñu juă hnua. Hiư̆m pă đa lĕ hlang juă hnua. Apui ƀơ̆ng hĭ pi dlê. Ih ƀuh sa hnua. Pi tih hlang, ƀuh tah, ƀuh hlang ôh. Pơ yan yan. Hơjan rai hiư̆m pă. Hlang čă đĭ gôm hĭ hnua. Ta ră anai hơdip anŭn yơh. Ră anai kâo thâo đuaĭ pơ Thái kâo ngă hlŭn arăng čăm biêng arăng pơdjai kâo. Tăp năng. Samơ̆ mơ̆ng kah hlơi lăp kơ dih hiư̆m pă. Hmâo tơlơi rơngai. Mơ̆ng anŭn yơh. Ană biă mơi, čô čĕ mơi, plơi pla mơi, dih čăm biêng tui ngă sat kơ ƀing Yuan tơ mơ̆. Tơdah Yuan tôm pit hăng pô. Brơi ta thâo mơ̆n anŭn. Yua ta mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ƀu djơ̆ anai sua lŏn Hà Nội ôh yơh deh. Ih ƀuh mơ̆ tui čar Nga, Ukraine. Ukraine lĕ tơlơi hiăp ñu sa. Hơyă hơi ñu tơlơi biă. Yua anŭn ăt dŏ soh mơ̆ ƀơi, soh tơlơi phiăn quốc tế mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ƀai jai ta hăng Yuan, ƀu djơ̆ ayŏng adơi, ƀu djơ̆ amĭ ama ôh. Yuan pơhiăp Yuan ñu pha. Pơhiăp Jrai ñu pha mơ̆. Đe jing Jrai đe pơnat. Năm tỉnh Tây Nguyên ta sa mơ̆. Pap ñu mĕt wa. Yua anŭn tơlơi tơ ih ƀuh thâo pơñen lăng pơklă, tơlơi hơdip kơ ană čư̆ čan ta brơi ih thâo răng. Mơi dŏ anih ataih, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng kơ, đuaĭ kơdŏp kiăng tơpĭt ôh. Ƀu djơ̆ đuaĭ kiăng nao mă bruă kiăng mơdrŏng sah ôh. Mơi đuaĭ yua tơjuăp, mơi đuaĭ kiăng hmâo tơlơi rơngai, kiăng arăng krao bruă. Yua anai mơi đuaĭ. Mĕt wa, ană mơ̆n. Brơi ih thâo hrăm, thâo gir. Thâo plih pran jua ih čăm biêng ngă sat ană plơi pla. Ră anai mông tơ mông, mông găl hrơi lăp ih thâo plih. Abih mông abih hrơi, mông anŭn ih ƀu thâo plih yơh. Ih hmâo prăk, ha kơsăk, ha bơdă, ha bai tơ mơ̆. Mông anŭn ih kiăng blơi. Tơlơi hiam, tơlơi klă ih. Anŭn ih čăm biêng arăng ƀu dưi dơ̆ng tah. Tơlơi pơhiăp kơ mơi anai ƀu djơ̆ đuč đač ôh. Mơi mơtă tơ ih brơi ih thâo khăp kơ ană plơi pla ih. Thâo djru kơ ană ƀô̆, amĭ ama ơi yă ih. Ană čô, ană čĕ ih. Anăm ngă kơsung kơtang ôh, anăm mĭn mă čô ih pô ôh. Ră anai ih hmâo prăk, hmâo dêh dâo đĭ ñu ang. Laih dơ̆ng ră anai ih dưi čăm biêng arăng ih lĕ ih pô ih hmâo tơlơi dưi abih bang kơ ôh. Hă anai ih čăm arăng, gih kơdih arăng čăm ană ih hiư̆m pă ih mĭn. Anŭn anai mĕt wa. Ñu hmâo quy luật mơsĕ anŭn. Anŭn tơlơi hơdip ih brơi thâo mưn, thâo pơñen, lăng pơklă ƀuh pơthâo. Anăm lĕ luh hăng tơlơi ayăt plư pơdjai dơ̆ng ta pô. Sui thun jun blan laih, met wa khua mduôn ơi yă ta đưm dih, djai yua bruă tơ anai yơh. Mi rai ta djai yua kơ Mi mơ̆, Prăng rai ta djai yua kơ Prăng, Mi rai ta djai yua kơ Mi, djai yua kơ Mi mơ̆. Yuan djai, Yuan rai ta djai yua kơ Yuan mơ̆. Tơm gưl Yuan, ih thâo ta djai Yuan, dua gưl laih. Thiệu, Bảo Đại, Cộng sản anai, ăt ta djai mơ̆. Anai ta thâo djai ta mơ̆ hă. Hiư̆m pă lĕ, ta ƀu thâo djai brơi kơ lŏn čar ta pô, ta pơdơ̆ng anai djai brơi kơ arăng. Yua hiư̆m pă. Ta anai sua lŏn Hà Nội hă, anai mă lŏn Mi hă. Met wa. Anŭn tơlơi anai mơrơngot biă mă, ayŏng adơi plơi pla. Abih bang ană ƀôn sang čar kơma ta kơƀah tơlơi khăp. Anai mơ̆ng anai mơi mơjưh kơ tơlơi mơtă, lĕ čuh lŏm kơ ană ƀôn sang brơi thâo răng. Mơi abih bang bruă met wa khua mduôn čar tač rơngiao. Wơ̆t kơ mơi pô dŏ kơnăp tap anai mơi hmâo pơdơi ôh, dŏ mđung, dŏ mdah kơ tơlơi anai. Mơi lĕ hlơi pô ngă sat, hlơi ngă kơtang, tơdah ñu ƀu thâo plih ôh. Rup anăn ñu, mơi sơnŏk ƀơi tơpul ƀôn hơgŭm, mă bruă, laih dơ̆ng dŏ tơ, dŭng pham ta pơkŏn. Laih či tui duah pô anŭn, anăn anŭn, rup anŭn, plơi anŭn, să anŭn, huyện anŭn. Brơi ih thâo. Ƀu djơ̆ kâo kơ thâo kâo djai, kâo dah, kâo ƀu hmâo, kâo ƀu kiăng ngă ôh, samơ̆ mơnuih pơkŏn, či tui ĕp tơ ih. Tơdah ih ƀu thâo plih ôh mơ̆ng anai. Anŭn met wa, bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀôn sang khăp ing, mơ̆ng mơnit mông mơi mđung lu hloh dơ̆ng.